Suami dari perempuan ini tidurnya ngorok. Si istri jadi nggak bisa tidur karena suara ngoroknya itu kencang banget. Si istri coba tutup hidungnya, tapi saat dilepas, ia pun kembali ngorok. Sang istri coba pakai headset dan dengerin lagu, tapi walau beberapa lama menunggu, suaminya pun tetap masih ngorok. Lalu akhirnya ia coba membangunkan suaminya itu. Sampai si istri pun menyumpul sedot WC ke mulutnya. Tapi karena hal itu sedot WC itu pun kelempar dan kena si istri. Sang istri pun jadi pingsan. Dan karena kejadian itu, sang suami pun bangun. Ia pun memindahkan si istri ke tempat tidur, tapi ternyata kini giliran si istri yang ngorok dan si suami pun malah jadi nggak bisa tidur.